Отыр. Отыр. Тұр. Қозғалма, күт, тұр. Отыр. Отыр. Вот, сәлем бір. Сәлем бір, сол аяқ. Оң аяғымен бір. Сол аяғымен бір. Екіншісімен сәлем бір. Оң аяғымен бір. Оң аяғымен бір. Вот, автобай. Тағы айт. Тағы айт. Қайтыла бір. Бар, кір ішігіне. Жүгір, жүгір. Кір, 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 кір. Жүгір, кір ішігіне. Ә, ол жаққа кірмей, бергіл. Шық гараждан. Кір ішігіне. Анда кір. Кір ішігіне. Кір ішігіне. Кір, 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 кір. Шықпа, шықпа, шықпа. Шық. Бергіл. Отыр. Отыр. Қозғалма, жеме. Жеме, қозғалма.